Our next contestant to grace the stage, ladies and gentlemen, is contestant number 16. Contestant number 16 is Miss Makahokovalu Seletute Katalina Kinikini, taʻu 14. Seletute Katalina Kinikini is 24 years old. She is currently living in Salt Lake City, Utah, in the United States of America. She hails from the villages of ʻOuiha, Matahau, and Kolovai. She is a junior of the University of Utah, pursuing a degree in Ancient Scripture and Religious Studies. Ko e teunga tauʻolunga ʻo e Miss Makahokovalu Seletute Katalina Kinikini. Kole ke u tolou atu mo e kātoanga ni, kau fakahoko atu ʻa e kakeʻi ʻo e kiʻi finemotuʻa ni. Ko hono teunga ko e ngatuʻuli, naʻe aoao pea ngaohi ia mei heʻene fanga faʻē, mei he funga ngalu kilo mei Matahau. ʻOku fungani ʻaki ʻa e pulu, naʻe tā pea fakamatalaʻi ia, ʻo nonoʻo mei he funga afo ʻe 100. Ko e ngeʻesi fingotā naʻe ukufi ia ʻe heʻene fanga tamai mei he Makahokovalu. Ko hono noʻo naʻe lalanga ia pea noʻo ʻe heʻene fanga kui mei he funga ngalu kilo. Ko hono kahoa naʻe aoao pea tuhi ia mei he toa ko Pouvalu, mei he fala ʻo ʻAtā. Ko hono tekiteki naʻe ngaohi ia heʻene fanga mehikitanga mei he toa ko Pouvalu. Ko hono fasi tauʻolunga ko e ngahau ne mafua, ne ʻasi he vavā, ne fanaʻi mei he ʻai tuʻua. Ko e faʻu ia ʻe heʻene kui ko Sunia Pekipaki, ki he hili hono tauʻi ʻo Tonga ni, pea mahino kuo tokamālie. Fakahaka ʻe Mele Maʻu Fakasiula Kinikini Vaisima. Kautahameʻa ko siʻene fanga faʻē tangata pē mei he kalapu feofaʻaki ʻa Kakau. Fakamaile-ua mei he funga ngalu kilo, mo siʻene fanga tamai mei he makamaile ʻo e hala Toaongo mei he Makahokovalu. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mou pasipasiʻi mai contestant fika 16, Miss Makahokovalu, Seletute Katalina Kinikini. Ko ia telia, naʻa ku teʻeki ke ʻilo ʻe ha taha ʻa e Makahokovalu, ko e Makahokovalu ko Haʻafeva.